Bikorwa byemerero asukuru nabyo bigotoira asorobotirwa bene eikeye imitienyi ebere yoka yaherire nigo egekoregetangani kyaenegetigwe asukuru ya utumishi academy abwase aborokiwa 15 no yomo baenegetigwe gusiria amagimabo oyoiga no muwasiri w'ekisemi imeyense ya Kenya omoske Julius Migosi ogamba kagokwanira igoro yogosambwa w'ekisukuru. Ile makosa inafanyika katika shule chache katika Kenya yetu hii inaharibu maisha ya watoto wetu. Na shule ile ambao watoto wanagoma, wanachoma shule mpaka wanafunzi wengine wanapoteza maisha katika that unrest, ni kitu ngumu na ni kitu chungu. Ebikorwa ebiga by'omurero nigo byabeire bikoranda mono nonyinase kaunti ya Nyamira abwase gwetania kisukuru emerongo ebere gwikabono iga kyaenekiwe wakwa nekiranye keiga ekeroro kogosambwa gw'ekisukuru buna akwerera omucounty commissioner bwe kaunti yeiga ya Nyamira Benson Lebarimurijo. Unrest in a number of our schools. I think over 20 schools, about 24, 25 have been affected by unrest. And the majority of them, I think students just requested to go home and they were allowed to go. But surprisingly, in like 2 of our schools, we've had incidences twice. School like Kura and Kano. We've had incidences twice. Kurase ekaunti ya Kisii nero nigo kisukuru gwetania 15 kyaenekiwe kubwatwa omurero oyo iga egati yabo ne skuru area ya Nyankanda Sameta Nyabisase egati yechinde. But we have asked all our heads of institutions never to be part of the problem. You know, like where there is some succession issue. Somebody is on transfer, then we tell them if they're on transfer, just go to your new station. Like remember, saying you have been transferred to a new station, unatumia wanafunzi to assist you, not to go. Those transfers are just normal. So, kusiwe na unrest is just because the head of the institution is on transfer. Transfers are normal. Abayibori abangenego babire bagwitigana mono ase okweneke buna abana babo banyorire semi ase bono abwo banyorire ogwa kwa okoiga nigo bagendereire kubara asara enene naboigo okwiranigwa maega anene ase okorigeria abana baiga erio baeneke buna basomire tokonye kerengeri ya sukuru ebuna abararia. Kuna shida kwa shule na hiyo shida wakati ekore litangani ichimu turanyora yabere lya kabere ichimu turanyora tukabekero nyifaini tukabekero ntobians tulilipa kila kitu zero balance bono roje naenda yabere ya kabere tutaingia wapi sasa? Sisi kama wazazi tumekuwa na wakati mgumu na challenges mingi kuhusiana na mambo na kuchoma shule, kwa sababu shule inapochomwa ni sisi wazazi ndio tunaumia, ni sisi wazazi ndio tunagaramika, gharama zote zinaenda kwa wazazi. Kubatikana nebikorwa ebi byogosamba eskuru nigo abarai baboriyo ndebwensi orinangana igoro yomoroberio bwogosamba eskuru nerebuya aesoke ritangani erio aenane obobisio obwo nyuma amang'ana atarasareka oyoiga no mubunge o West Mugirango Moske Stephen Mogaka. Wewe ambao uko na habari juu ya ni nani anatupangia hii, unajua ni nani ametenda haya. If you sit with that information and don't volunteer for it to be used to help us avoid this disaster, wewe hakuna mbinguni utaona. Ile unawacha watoto wangu wafanyiwe hapa na malipo ni hapa duniani, hiyo utafanyiwa wewe mwenyewe
Because if you are seeing nyomorogi okoroga abana bao to kuranga oyo kongitira abana ayiboro nutanga gukwa omogorogi uya mai gutigarero gekogera abantu babulire akoroga Korengana nomo county commissioner bwe county ya Nyamira Mr. Benson Lebari Marijo nigo akwera buna egetambokero kya serikali nigo kirabege kuimukiwa gucyase onde bwensi ori okonyorekana nirimo cheriga ryo gotema gusamba eskuru na richikeriga tiriri komanyanga oyo no mwana hose no monto omonene. Normally you are just arrested like any other criminal. You know, the law has got no emotion. But of course we look at the age. Kuna age zingine mtu labda atapelekwa private school. But if you are of age, then you can just be arrested. Then the necessary processing be done. Then you can be arraigned before court. Even what happened in Automation Academy. Injira eyema yabo yokogorora chimba chia bana nigo omu county commissioner bwe county ya Nyamira Benson Lebari Marijo abasegetire abaibori kubwatirana buya n'abarayi b'ekisukuru ase okounengya kubaigure okwemurungania kwa bana eryo kumanya obwene ritangani. A student misbehaves, he or she is sent home, or sometimes he or she is expelled. Instead of the parents taking time to know what really transpired, what really happened, you want to take your son or daughter to another school bila kujua nini ilifanyika kwanza. Sema hiyo shule ni mbaya, mwalimu mkuu ni mbaya. You take him to him or her to another learning institution. So it's like you are taking sides with your child against now the school management. So it's always good to take time, know what really happened, what really transpired. Aiga obosemia nigo bwatukirwe kujakira eskuru paenekeri tangani barikire abarendi abaya abo bakuba unengia buyakera oyomo oyo ogosoa eskuru ime neki abwate na boigo basabirwe kera eskuru ebeke CCTV cameras chisaine eryo banyare kubwate buya nonyene kero muchando otokeire. But the schools are also supposed to maybe control access into our learning institutions. We have the manuals, so there are various committees that are supposed to be there in our schools. So I believe all our schools have this, their copy of this manual. And this manual clearly stipulates how arrests should be prevented in our learning institutions. Nonye nabo omubunge okitutu masaba omoske Clive Gisairo nigo agendereire gusingirira buna nerbuya ekerengo kya bana asikuru nkebwenerete kubikwa eryo okeania omubaro omonene abana baitu bachakira gusamba chiskuru na ine topic lazima tuiangalie. Kwa nini watoto wetu wanachoma mashule? We have to make a decision that school populations must be relooked into. Schools are over-admitting na pressure you teriko ala wanyana abana banyore nyane geties babo chesa. That pressure will come to blow. Pastors, you know that better than me. Physical health and mental health. So school population and numbers lazima tuangalie. Omo bunge okitutu cha North omoske Chavet Nyakundi nigonere aboriri abaibori bonsi koira chinga kichabo na gukwana na abana babo anene chinga kechiga bachirenga ase omotimoko kwetamu ya kabere. Tunaomba tuongeleshe watoto wetu ili wanaporudi shuleni waweze kutimiza ile malengo yao, na naomba wazazi tusiwache kiboko chini. Ninajua serikali inasema tusipige watoto, lakini Biblia inasema when you spare the rod you spoil the child. Naomba wazazi, watoto wanapokuja nyumbani tuwaongeleshe, tukae chini na wao na tuwaambie ya kwamba wakienda shule kitu cha muhimu ni masomo. Na tunaongelesha walimu mahali waliko, mkae chini na wazazi, mkae chini na wanafunzi, tuweze kukua na umoja ili tusiwe na ile janga ambayo tuliona kule Gilgil.
eng'ana eyeiga yokobakwanera abana engakeye bachirenga ase omotimoko nigo boigo yamenture chinguru na baibori nchasa amarieta ngoro kuteri nyanchama naruko rumokomo ni ruguru lakini omwana one no wagosoma previous no na akamenyera twarorire ebise binge bya abana bagusamba chisukuru nto ikomanya bono nga na baibori totali gosomia abana amachiko kose n'abarimu bakoba waki abana egera abana barosobongo ikigaro kibono ntora amanya buya etobwanereta abaibori toikaranse n'abana baitoriri bareka tobabori nga inkio muchando okogera basamba chisukuru ma toikaranse n'omwana obuya kimora abasani nabagukweresa kirigintu tagutiga takweresa nakobwa mono na intu abaibori tiga toikaranse n'abarimu baito tobabori nga nkayo muchandura ukorwera yagera abana basamba chisukuru aiga boigo ebaboririe omowasiri migosi ogamba kwanchirana ebiranya kwiraniwa ase eskuru na tutaweza kukiri ya kwamba tangu kipoko kiondolewe shuleni hapo ndio mwanzo wa matatizo yote yako shuleni. Ebibiri egoteba ng'omwana gabwatobo chingo mutume naindi wobukurusi gunekeranya naindi keroro urusi gw'ebiranya nakugwagarire abana basarekire ekera abana baringe komanya ngango itu bagukina abarimwe bare gotusangira batubekansi batoite esukuru engima lakini bona asengenja abana bagite bakamenya ngakeranya nge iyo tibagokora buna beigwite nari gusaba iga omwesimiwa ugurukunga migosi ogamba anjerane ebiranya bira n'esukuru egera abana baito bari discipline bamanye kibagokora mbanya gusamba chisukuru ofi koreng'ana na ekemira kiomogusi nigo eri mamincha naigo amaragereri gose amakwa naraorora gocha korumagega asoria okonyorekana ng'a nirimo cheriga ryogosamba enyomba naigo abaibori nigo bagenderere goboriwa ng'a chingaki bagoisaransa amo na abana babo nere buya bokero yomo anyoreri bagari ogokwanera omwana oye na komweresera igoro yomobe nabo igo ekegusi ninki ogokwana erio tokeanie ebikorwa bingabune biga byogosamba chisukuru marieta nkoro kwa Jackson Ochari cheno muka kyo Nyamira ntaito koteba ng'a ase ekegusi gosamba enyomba n'amagosa amabe sana ikiagera togoteba ng'a ekero gosamba enyomba kwiragereirie kwaragereirie negesaku kiao ekende gia kabere ekere gwakorire igo onyokoro omusacha abere anyarekane tochikonyora abana pi ekende gia kabere onyora abana batari koba burungi ekia gatatu enyarekane ayabweko ogo ikenga kigete obe barimu abana baito gosamba chisukuru igo bakoreta amagoso amabesana nase ng'encho batamanyeti donare gosaba abana baitekere bagoja chirusa abaibori bateme sana bamanya abana aba obubi bw'ogosamba enyomba naende mono ekerorororo ekende gia kabere bamanye ng'a igo bakweragereria goetania ebinto biri bagodimandia gose okogani kwabo omweri oye nigo ekanisa ensemo yabo batebire buna nere buya abarandi bonsi bachichamo erio kubeka amasabo yogosabira abana tibabaisa kubwatiraniwa n'omoiko oyo omobe bw'ogosamba chisukuru egekora tikeria gekorwa ekemo nigo kere gekoru kiabeire ase ensi yaito ya Kenya na mono nonye ngusi yaito iga na kigekora tokorangeri ng'a abapasta nijarenge buya toumera nase obomo kogikeria gekora eki kiogosamba chisukuru mbia mono mugambi nche n'omobishop Tendu ondo ibombori nje ngukwana muno mubishop wose muno musombo Nyasaye abuna intu turaire estebu enene sana kurangerania abafata bonse n'abarandia tonchore none chianga cheito chinene egere tosabire sukuru eye abana baito banyorere chimba chinene sana igo bono kere ntorateba gose nyare bosamba lakini lichibi ligotoka wetera nona sama sabo igo tiga abantu babagwe ng'a we are planning nande ngoja tule tonjore none chianga n'abafata n'ababishopu egere tosabire sukuru kera atoke monto chete gokora bo sauri yake kera atoke n'omuriro basi naro totebinya Nyasaye pole lakini tigakira omonto amanye ng'a aiga bono yabeire bobe
abana baito banyorire emechando emenge igo bono tore ready ngocha tore tokora amasabara manene mono erio gukura kigima omochando oyo iga bwe bikorwa byo gosamba cukuru nigo bono esegeto enene yabwatukirwe gya ase abaibori baineke buna barindire abana babo buya anene koras chinga erio baineke buna kera omwana nabwatitie amachiko onsi erio kurenda obugima bwaye bwa ankyo hingo reporter Getembe koraiga ase county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba.